A mae'r foment dyngedfennol wedi cyrraedd. Diolch yn fawr I gôr ardal Bro Dysynni, a dyma chi Leah Owen, arweinydd côr Dinbych ar cylch. Wel, dwi yma'n cynrychioli cor merched Glyndwr, a da ni wedi ail ffurfio'n arbennig ar gyfer y gystadleuaeth yma heddiw. Da ni am ganu can lle da ni'n breuddwydio am gael gorwedd ar y traeth. Da ni gyd y ferched prysur iawn, da ni'n tendio'r plant a da ni gyd yn gweithio, felly mae'n braf weithiau cael breuddwydio am ffasiwn beth. Da ni am ganu ar y traeth. Y sgôr felly wrth ni nesu at y diweddglo, dyma ni, Dinbych ar cylch 112 o bwyntiau, Bro Dysynni 110 o bwyntiau. Ond byddwch chi gyd yn falch o glywed bod Canlyniadau'r wedi dod i'r feia. Hwn wrth gwrs fydd yn penderfynu pwy yn union fydd yn cael y cyfle I fynd ymlaen i'r rownd nesaf yma. Felly, ydych chi'n barod I gael y canlyniadau? Reit, mae rai fi fod yn ofalus iawn, achos dwi'n gwybod bod ambell I berson yn pipio dros y Mae'n misgwyl. lygad ym mhob mam Heledd. O, sy'n union. Mae Bro Dysynni yn cael 17 o bwyntiau. Mae'n lais yna. Dinbych ar cylch yn cael 19 o bwyntiau. Mae'n amlwg iawn, dwi'n meddwl. Y sgôr terfynol felly, dyma ni Bro Dysynni 127 o bwyntiau, Dinbych ar cylch 130 o bwyntiau. Felly, mae yna siec am 1000 o bunnau yn mynd I Dinbych ar cylch sy'n mynd at Eisteddfod Genedlaethol Sir Dinbych a'r Cyffuniau. Ac yma I dderbyn y siec, llong ceg yn fyna, mae gennym ni Anwen Jones. Lle mae Anwen Jones? Llong gyfeich ar y mawr. O, dyn off ar ei ymwneud. Heb anghofio wrth gwrs am Bro Dysynni, le mae Janet Pyw? O, mae dyma hi hefyd. 500 o bunnau chitha hefyd yn mynd tuag at ysbyty Tywyn, ie? Diolch yn fawr iawn I chi. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch yn fawr. Gwych, da iawn chi.
Wythnos nesaf, Cwm Gwendraeth sy'n gystadlu yn erbyn Llanuwchlyn, Cynwal, pwy sy'n mynd drwodd i rownd gynderfynol yng Nghwmni, Dinbych ar Cylch. Tan wythnos nesaf. Nos da!